Keén lagar, maincóre hoóribi né? Ar nohoris no tu? Onorá keén asón, bála asó né? Aijja onorár loi ekkán bicí dhoóñr giya ekkán share goijjúm. Video faile uggúa share gorí diba. Kemfor mazé añáráre modot goitté goitté kuñrottú foijjonto añáráre héfazot gorér NGO torfóttun. Añáráttu ekkán dekíyeré onoráttu keén lage soóna. Alhamdulillah báiyain. Kuñre zudi maincóre hoóñre ki noófan, bic notóla fán, kuñroré ki mari diyé, veksin mari diyé. Veksin maijjé dé, e veksin íbar duara maincóre ki hoóñrile honó agat noóibo. Yíanolla bóli veksin mari diyé. Tóile ze honó zagat kuñr zudi egada faile mottor fuaindé egada kuñr tuai tuaiyóre dóri dóri, kiyólla hoói faro né, veksin maribálla bóli hoilé. Tói veksin olla bóliyóre, añárálla bóli hondilla meénot ókkol gorér. Veksin olla añárálla hondilla meénot ókkol gorér. Tóile e biyaram mani kuñre hoóñraile age maincé háñsfatal zaa foittó, ikká zaa foittó. Tói kiyólla kuñr íbattú bic accíl dé tállai. Bic faní ói zaibálla goi, bicolla ki hon aga gura aiyóre veksin marat asé. Veksin marat dé eçe hodúnore kuñror uottú ki di félar, rong di félar. Abar íbaré maijjé né no mare, ottá fán. Tói yián añárálla ekkán dhoóñr ekkán ki óiye? Dhoóñr ekkán añárálla biyaramottú ekkán basai dé endilla ekkán dabai ainná fán óiye. Video zudi gom lage, share goríba, video gán saiyóre aiyó. Biskut de. Eibar ek dike loi zaiba, dóitte zuite fan. Keén lagar, maincóre hoóribi né? Ar nohoris no tu? Gom ói zagói.